Ows a Rich, croeso i Studios Ochr Un, sengla newydd sbon allan gynnwch chi. Sôn fi chydig bach am hein, Ows? Sengl dy anoddol di, can ar y fi sgwennu, a pan ddaw o fori can ar y Carol Barry Jones sgwennu. Doth Gareth Iwan ato fi, neu ffoni fi, a gofyn os fyswn ni fyny amdan wneud can, neu can lleddf yn can llon. Reit, oce. Ar gyfer rhaglen o'r enw Y Teimlad oedd o'n wneud. Mae'n un o'r cynnion mwyaf trist yn y byd erioed, yndi, pan ddaw o fori. A dyna ni newid y cods i hapus yn trio fo'n studio ar weithio do. Da. So fe, mae Carol yn un o'r bobl sy'n gallu sgwennu can, a dwi'n meddwl sef ots o fo'n iaith, unrhyw iaith. Dwi'n meddwl, mae hi'n sgwennu canion anhygoel, da. A wedyn, dan y dl di, mae hwnna yn can ar y fi sgwennu dim chydig o fisoedd cyn i mab i cael ein enni. A oedd yr frwydr a manifyniaeth yn mynd ymlaen yn yr Alban. Dim bod amdan hynny'n yn benodol, ond o'na rhyw deimlad o... Oedd o'n teimlad positif yn dod drosodd o'r album. Oedd yr bobl Albanwyr mae efo flags, y soltair uwch penna. Gyda ni ddraig ar yn banner ni, ond da ni ddim bach mwy tila fel Kendall, dim ol. Ti wedi mynd ddwys yn y can yma, felly, do? Wel, mae dal yn swnio fatha can serch, ond dyna mae'n amdan i bobl cael gwybod, ond os maen nhw eisiau dehongli fel can serch, mae'n yna. Be di'r broses wedyn pen ti'n cael can, wyt ti yn mynd â hi syth at Rich, neu sut mae'r berthynas rhwng y ddau na chi'n gweithio? Achos os dwi'n iawn i ddeud, Rich, chdi di'r bren tu ôl i'r sŵn a y gyfanwaith. Dwi'n gwybod hynna, ond mae Ows Oran do fel, mae di gweithio allan yr strwythyr y gan, just ar acoustic, fel arfer a canu. Oedd mae'n do fel, mae'n chwarae, gweithio allan tempo, gweithio allan drum beat, a wedyn just kind of adeiladu fel fyny fel a wedyn yn y studio. Reisio di brens. Ti'n eitha hen ffasiwn mewn ffordd, o ran caneuon ti'n sgwennu mewn ffordd, strwythyr a sgwennwr caneuon wyt ti. Dwi'n iawn i ddeu hynny? Dwi'n meddwl fi'n gwybod fel, dwi'n meddwl am yr un gimmick cyn. Dwi'n meddwl amdano, dwi eisiau gwneud hwn ar synth a wedyn neu datblygu fy rownd hynna. Dwi'n sgwennu caneuon ydw i a wedyn. Dyna sy'n ideal efo Rich, gyd i ddo fynd â nhw i llwybr. So'n digon hawdd i'r caneuon dwi'n sgwennu fynd lawr lôn lot mwy cawslyd a mwy canol y ffordd, ond am bo Rich ar flaen y gad efo cerddoriaeth, dwi'n meddwl bod mynd â nhw i ffordd cool. Mae fyny bobl ddewis. Ti wedi sôn am Caryl yn barod, heblaw amdani hi, pa gyfansoddwyr Cymraeg eraill wyt ti'n edmygu? Nes i dyfu fyny yn gwrando ar Steve Eves yn car efo dad. A oedd o reid y boi ma on. Mae o'n un o'r gyrraeon, dydi? So underrated hollol underrated. Dwi'n gwybod bod o'n cael sylw, ond mae'r boi yn genius yn lle gyd i lle. Pan dwi'n gwneud gig acoustic, dwi'n gwneud unig ganeuon o. Diolch yn really... Di'r bobl ti'n edmygu, Bob Dylan di y boi dwi'n edmygu fwyaf yn y byd erioed. A di hynna'n adlewyrchu yn y cerddoriaeth dwi'n sgwennu, dwi'n meddwl. So dwi'n meddwl bod mae'r bobl ti'n licio. Bath ar gan anadol di, o'n i'n gofyn chdi, pa band mae hwn yn swnio fel Rich? Oedden ni'n mynd... Na, yn gwybod. Ond pan ys ti ddod o fewn, o'ch ti jyst fa, dwi eisiau fod yn dansi. Oedd jyst dansi o'r gair. Dyna'r brief, ges ti? Dyna'r brief, eisiau rhaid dansi. Oes album arall ar y gweill, neu oes gasgliad? Gobeithio does. Mae dim bach yn twyll ydy'r busnes Ows Gwynedd. Mae'r ogia yn y band, ond da ni heb yr ogia, swn i'n gallu performio felly. So, a reis sgwennu caneuon yn y blaen. Mae Ems ar dan y basydd eisiau sgwennu caneuon, mae Ifan yn sgwennu caneuon ei hun. So, beth dwi'n gobeithio wneud, da ni'n chwilio am le yn Ffrainc i fynd. Swn i'n licio treulio rhyw bythefnos yn Ffrainc, sgwennu control o ganeuon. Os da ni'n gellu recordio nhw allan a gret. Pen o'n i'n siarad efo chdi tua blwyddyn a hanner yn ôl, pen nes ti ddechrau yr prosiect Ows Gwynedd yma. O ti'n sôn, ni'n gwneud cwpl o ganeuon, dwi'n meddwl neu gigio. Blwyddyn a hanner lawr y lein, ti'n gwneud llwyth o gigs. Ti cael 10 dros yr haf. Gathon ni gynigion da, do. Ti jyst methu dweud nath yn yma ffordd. Dwi'n dweud nath lot o gigs. Mae Rich, da chi'n mynd i fynd allan heb da fi. Fe'n ei cynnig 2 yn y green room yn cefn nhw. O, ie. Mis
Ows methu neud. Di Ows yn ydw, so dyn ni'n just am rhaid llais Ows ar y backing track. Rhywun mewn wig, fy gitar, a wedyn just y tri yn ni. Dyn nhw ddim wedi bod yn chwilio amdano rhywun efo gwall gyrl, sy'n mynd i droi rhywun mewn wig. Lle mae hyn? Ydy'r bobl yma ddim yn gwybod hyn, mae'n siŵr. Na, dim ond mynd i ddigwydd. O'n i'n gobeithio bod o'n... Na, ond ti'n cael y coginigio yma, wedyn mae'n anodd dweud na, wedyn yn erbyn wwan, dwi'n teimlo sa bod arna fi bath yn ôl, os dwi wedi cael gymaint allan o neud o. Dwi'n teimlo wan fatha, mae hwnna'n swnio'n really pretentious, ond mae'n teimlo fatha, sa dwi'n cario ymlaen, dwi'n gadael rei bobl lawr. So mae'n dim bach o... Mae'n rhan o'r pecyn fyd, dydy. Os ti'n creu cyneuon a maen nhw'n cael eu chwarae ar y radio, ond bobl yn disgwyl clywed nhw'n fyw, mae yna rhyw fath o ddyletswydd am ni, does? Mae siŵr, does. Mae'r gwyliau mae'n mynd ymlaen, a maen nhw'n bwysig am lot o'r ys yma. Yndi, maen nhw'n cadw'r iaith yn fyw. Dwi'n hyd yn meddwl, heb sîn, dwi'n dweud o blaen, heb sîn gerddoriaeth yn Cymru, sgynti'n byd arall yn fynd o gwmpas o de. Fe'n dwi'n gwneud llyfrau tan mae'r iaith wedi marw yn gyfan gwbl, ond gyn llead o bod yna fath newydd, fresh yn digwydd fel cerddoriaeth a gigs, lle mae pobl Cymraeg yn cyfarfod ac yn cael pobl Cymraeg bach. Fideo graig a beth da, beth bwysica.